Kanayan tayo nga mangag iti nga maikas kasaba iti ayat iti Dios, manag-ayat iti Dios. Kanayon lang nga daytoy iti mabalin nga mangmangagad tayo. Awan ti datos na daytoy para kanyak ta no ibagat tayo nga manag-ayat iti Dios, alangan nga ibagak nga manag-ayat iti Dios. Tanalawag dito Biblia nga ada dayta nga ibagbaga na nga iti Dios nga kat ayat. Iso na lang ta panagkunak mabalin tayo nga ma-misunderstood iti ayat iti Dios. No ilamang tayo dagiti sabali uno dagiti daduma nga attributes uno kinasasino ni Apo Dios. For example, iti kinalinteg na, kinasanto na. Ilamang tayo dagitoy kat kanayon ti iparang tayo lang kat ayat iti Dios, mamatiak ada posibilidad na nga ma-misunderstood tayo iti ayat na. For example, na dito kat kas kumadagiti daduma nga kunada nga managayat iti Dios. Awan problema anya man ti aramidan tayo. Aramidan da amin nga kayat da, aramidan da amin nga klase nga dakas nga hanga kayat ni Apo Dios. Total kunada managayat iti Dios. So tuloy ti panakaawat da iti ayat iti Dios nga katkas lang nga ayat iti maysa nga lolo iti uno lola iti apo nga konsentidor. Nga awan ti problema anyaman nga madi aramidam ladta di bali managayat ni Apo Dios. So panagkunak may sa datang example nga na misunderstood da iti ayat iti Dios. Iso nga tatangay kitaan tayo iti maysa nga kinasasino iti Dios iti Biblia nga panagkunak no maawatan tayo dito maikan tayo matlang iti usto nga panakaawat no anya iti ayat iti Dios. Dito maibagbaga nga pungtot iti Dios, the wrath of God. Iti Biblia nga kat napunpuno daytoy nga napunpuno iti Biblia nga sasawon na iti pungtot iti Dios. Mabalin nga hantay nga makita, mabalin nga hantay nga akseptaran. Kaslaawan di Biblia nga ti problema ditoy no kuna tayo nga hantay akseptaran nga iti Dios nga kat managpungtot. Baka sabali nga Dios iti namamo tayo, hanga Dios iti Biblia. Umuna kayat mo ibaga nga, anya ba iti gapo nga iti Dios nga kat agpungtot? Uno, anya iti gapo nga iti Dios nga kat Dios iti pungtot. Iti Salmo chapter 5 verse 4 to 5. Iti gapo nga iti Dios nga kat managpungtot, nga kat ada iti kagura na. Malanggura iti Dios, ada kagura na. Iti kagura na nga kat iso iti iti dakas, panangaramit iti basol, kan iti mismo nga tao sino ti agar aramid iti basol. Hala nga jay basol iti madina no diket jay manag jay agar aramid iti basol. Kuna na nga hana kayat iti Dios dito iti kinasanto iti Dios. Dito iti kinahuli iti Dios. Awan ti basol kun kuana deta iti maysa nga kaipapanan no apay nga kuna tayo nga santo iti Dios. Malaksid nga ti kayat na nga saon iti santo kat adda iso na nga naidumduma iti amin nga parswa nga iti kinasanto iti Dios maysa nga kayat na nga saon at awan ti basol kanya na. Kat kagura na iti basol. Kagura na iti managbasol. Ijay Deuteronomy chapter 25 verse 16 nga kat naiarig ijay word actually nga nausar ijay nga kat kaaryak iti Dios iti basol. Maaryak iso na. May sangarugit para kan kuana iti basol. Kat Deuteronomy chapter 4 verse 25 kuna na nga idta nga masindian ita nga ma-provoke iti pungtot iti Dios. Adda iti pungtot iti Dios ta ada kagura na. Kat timang sinsindi iti pungtot iti Dios nga kat basol. So nalawag ada di Biblia dagita nga ada iti kapungtot kang kagura iti Dios. Iso nga managpungtot iti Dios. Ada dagiti case diti Biblia nga in-express pakita iti Dios iti pungtot na. For example, iti Genesis chapter 6 verse 7. Iti pakastoryan iti layos. Idi dagiti tattao nga kat kunan makita nang nagdakas da amin. Anya tinaramid ni Apo Dios, linayos na amin nga tattao. Except ni Noah kan iti pamilya na nga naisalakan, baban iti parabor. Nga makita tayo nga impakita ada iti impakita ni Apo Dios nga sample iti pungtot na idi linayos na dagita nga tattao. Kati ang kastana, pinatay na dagiti tattao baban iti danum. Kat nakaskas daaw. Kat mabalin nga hanga katanggap-tanggap. Nga ijay timpo nga layos nga diyay. Han nga amin nga tattao ijay nga nalayos. Nga kat lalakay. Uno lalaki. Ada ijay iti bababae. Ada ijay iti babakot. Ada ijay iti bumabarito. Ada ijay iti babalasitan. Ada ijay iti baby.
nga makita tayo iti pungtot ni Apo Diyos. Pinatay na. Amin na kita. May sapay nga case nga ipakita iti Biblia, nga sample iti pungtot iti Diyos, nga ikat ijaya, iti tiyempo nga ijay Sodoma and Gomorrah. Nga iti pinagtudo na iti apoy. Amin nga tattao ijay. Amin nga mulmula ijay. At iti animal. At kas ijay kunak tatay, the same. Sino ba ti tattao ijay? Lalaki lang ba? Lalakay lang ba? Ada ijay iti agdididi nga ubi. Ada ijay iti agsarsarukod nga babakat kang lalakay. Nga midin tupak ni Apo Diyos iti pungtot na nairis da amin, pinatay na isu da amin. Apay nga ada dagitoy. Gaputa ada ti pungtot iti Diyos. Nga ibang bagay iti Biblia. May sapay, nakita niyo ijay Deuteronomy chapter 7 verse 7. Idi kunan ni Apo Diyos nga idi serakan ti Israelite iti promised land. May sang imbaga ni Apo Diyos kanya da nga ibusan niyo isuda patayan niyo amin isuda awan ti ibati yo. Pati ubing patayan niyo. Pati bakat patayan niyo. Apa nga ada ito nga klase iti Diyos. Apa nga kasto iti Diyos iti Biblia. Ngamin ada iti pungtot na, ada iti kaguran na. Ijay tattao, ijay kanaan, ijay promised land, aming nga nasyon dita. Pagano, ada iti Diyos-Diyosan da. Agraira dita iti kinabaso. Kaya't nga ipakita ni Apo Diyos, nukas ano nga ang pungtot. Iniris na dagiti, pinairis na dagita uldo, hanga tinumpal iti Israelite, bilin nga ibusan da kumaisuda amin. Nga makita yung jay nga, talaga nga ada kaguran na, talaga nga ada kapungtot na. Kat dito may gapo iti basol, ngahan na nga kayat, gapo ta iso na nga ikat santo. Amin dagita nga nakaskas daaw, nga ipakita ni Apo Diyos nga pungtot na. Yet, kuna tayo nga sample lang dagita. Nga dayta di final nga panang ipakita ni Apo Diyos iti pungtot na. Actually, adda pa iti agururay nga final nga ibuhos ni Apo Diyos iti pungtot na. Kat sigun iti Revelation chapter 14 verse 10 nga kuna nga ijay to nga aldaw awan iti lalaok na nga asi dayta nga pungtot. Ijay verse 11 iti Revelation chapter 14 matlaang nga kuna na iti asok iti apoy agpangpangato nga agnanayo aldaw kan rabi agpangpangato nga ipakpakita na nga dayta di talaga nga final nga ibuhos to ni Apo Diyos iti pungtot na iti tattao gapo iti basol nga di ibagbaga tayo nga impierno. No minsan iti description iti impierno diti Biblia nga kata ada ti igas nga han nga matmatay apoy nga saan nga may idep. Anya pa ijay ang ngarat iti ngipan ada iti sangsangit. Grabe niya hang ko kayang ma-explain actually nukas ano karigat iti dusa nga lakaman di impierno hang ko kaya nga explain ngam nabatad iti Biblia nga panpanok na ka nga grabe iti rigat ijay ag ngarat iti ngipan ada iti igas nga matmatay o literal kuno saan nga nalawag nga ipakita na nga kakaas iti tao nga pan ijay santo na pa lang ko na nga agnanayon nga agnanayon awan ti mordong na awan ti patinggana imbag kumano ko na nga mabayag tapipiyak nga ibaga tayo nga di bali ada patinggana saan agnanayon kasta nakabutbuteng iti pungtot iti Dios. Iso nga idi ko na iti Biblia nga di kay agbuteng iti mamapatay iti bagi. Ti pagbutngan nyo, jay ada ti kabaalan na nga mangpapatay iti bagi kan mangitapwak iti kararwa iti impierno. Jay Luke 12:4 and 5. Sino dihay? Ni Apo Dios. Itapwak na iti kararwa iti impierno. Hanggang ni Satanas iti mangitapwak iti tao iti impierno ni Apo Dios. Tani Satanas may samot lang iso na nga itapwak ni Apo Dios. Iso nga kuno na pagbutngan nyo dihay ni Apo Dios dihay. Talaga nga kabutbutang ni Apo Dios. Ta ada dayta nga pungtot na kan ada dayta nga ipataw na nga dusa. Tinaimbang nga
tinagpintas dito nga ada ti bagbaga iti Biblia nga redemptive wrath of God. Ada iti pungtot iti Dios redemptive. Dito jay pakasaritaan ni Kristo. Nga idin may ni Kristo dito rabaw iti daga. Dito nga pungtot ni Ama nga sinagrap na, inala na. Dito nga pungtot ni Diyos Ama nga nadagsan nga inbuhos na iti bubugtong nga anak na iso nga tapno ada iti maridim. Ita nga maibagak nga nagasat dagiti namati, nagasat dagiti nagbabawi kanamati kani Kristo Jesus, tadaytoy tinaikari kadakwada. Kadagiti mamati nga katsaandan nga lakamon jay agnanayon nga pungtot ni Apo Dios nga agururay ta inalan ni Kristo. Ni Kriston iti nang bagkat iti basol na. Ni Kriston iti nang inaknak iti pungtot ni Ama. Kasjay kapintas na diya nga istorya nga kuna na nga ni Jesus iso iti nagbalin nga ay ayo uno nang pabaaw iti pungtot ni Ama. So kas kanyak nga agtalak kan mamati iti dayta nga inaramid ni Kristo ti karini Apo Dios nga ikata hanak kon nga madusa iti impierno. Taingkaro ni Kristo Jesus. Inalan ni Jesus. Ibasol ko, binagkat na iti cross. Naparigat man iso na ijay, napapabainan man iso na ijay, pinatay naman iso na ijay, intanam naman iso na ngam nagbiag manan. Para kadagiti namati, agtalak iti daytang panakaisalakan. Kat adati promise nga handang nga ikaro ti basol da ijay pero. Iso nga may saka nga namati nga agdengag iti dayto nga record. Pudno ka nga namati, pudno ka nga nagbabawi. Kaya't kung idanon kanyam iti na Diyosan nga liwliwa. Sino ka man, nya mabaling nga sika iti may sanga tao nga ordinaryo akas kanyam. Mabaling man ibaga tayo nga baka sika jay awan iti adu nga gayam na. Sika jay maibagbaga nga awan iti kabalbalinan na. Awan iti estadom iti lipunan. Kahit kung ibaga kanya nga sika iti kagagasatan nga tao nga bibiyag iti rabaw iti daga. Ananwam iti pamadayaw iti tatao, ananwam nga magunod mo amin nga tarigagay mo diti rabaw iti daga, kwarta, kinabaknang, dayaw, ananwam dagita no ti pungtot ni Apo Dios nga agnanayon kat kukwam. Isu nga may saka nga pudno nga namati. Nyet kas makita nga sika iti pimpiman, ibagakan ka sika iti kagagasatan. Dito iti usto nga na Diyosan nga liwliwa tayo nga Kristiyano. Tadya pungtot ni Ama nga katawanan kada tayo inalan ni Kristo. No may sakamat nga mangibagbaga nga Kristiyano, inyet hangkamat nga nabalbaliwan awan iti bungam, no nya iti basol isu ti kayat mo, kapkap na kamlaunay iti basol. Ditoy ka nga mapnap isu iti sapsapulam. Hangkapay nga mabagbagaan, ilaban mo pa iti basol. Isu iti kanayang nga panpanunutom. Pagpagustuhan. Awan iti ayat mo iti Dios, awan iti butang mo iti Dios. Awan iti desire mo, iti sasaw iti Dios. Awan iti panagbisin mo, iti kayat mo nga mabalbaliwan. Kayat mo ibaga nga, sakbay nga makomfort ka, iti dito nga ibagbaga. Kayat mo ibaga nga, hanga sika di ibagbaga. Ngamkit di, kunak, sika iti may nga, agpigargar ka kuma iti butang iti Dios. Tababan iti bungam. Ngayon kat maban iti dayta nga bunga, ngayon kat mabalin nga luklukom lang iti bagin. Nga hangka nga pudno nga Kristiyano. Tati pudno nga Kristiyano, ti pudno nga namati, ti pudno nga naisalakan, mamati nga mabalbaliwan iti biyagda. Handaman nga perfect dagito nga tattao, ngam adda iti baro nga relasyon da iti basol. Kagura da iti basol. Tarigagay da ti mabalbaliwan. Para mat kadagiti tattao nga hampay nga namati, mabalang nga nang nangagyo iti mensahe iti ebanghelyo. Nang nangganyo iti mensahe iti pakasaritaan nga ni Jesus nga kat isu iti mangisalakan, baban ni naramid na di cross.
nga mabalin nga pinalpalabas yu lang daytoy hanyo nga pinagan-ano. Ibaga kada kayo. Anyo nga abusuan iti kinaanos iti Dios. Tada pagpatinggan na daytoy. Mabalin nga ilunod yu iti Dios, mabalin nga hanyo nga pagan-ano iti mensahe ni Apo Dios. Tadta and yet awan mo ti mapasamak nga dusa ni Apo Dios. Kunayon, mabalin yung itartarayan ni Apo Dios tadta. Nga pungtot ni Ama maururnong santo na itupak ije final. Tapno ti dusa yung agnayon. Agbutang kayo iti daytoy. Awisan na kayo iti sao ni Apo Dios nga agbabawi kayo kat mamati kayo iti ebanghelyo ni Jesucristo. Tadtan ang mga nutibigat nga kat naladaw para kada kayo. Kastamot kada kayo nga kunayo nga maysa kayo nga Kristiyano and yet haanmat nga jay inaramin ni Kristo iti pangisang sanggiran nyo iti kunayo nga panakaisalakan nyo. Ikorkorektar na kayo iti Biblia hanga siya. Ado iti kunada nga naisalakan iti Biblia nga nag-apo-apo nga mahal nga inakseptar ni Apo Dios isuda ta sabalit nang ibasbasaran da iti salakan da. Kuna iti Biblia nga umanay ni Jesus, umanay jay inaramin ni Kristo Jesus. Data iti perfect nga makaagas jay pungtot ni Ama. Data itinang ikat jay pungtot ni Ama sigud jay Romans chapter 3 verse 24. Nga no rejectaran data kuna haan adati sabali nga balon ko nga ikarit tapno ti pungtot ni Ama para kanya nga maawan. In rejectar mo iti ibagbaga iti Biblia kat iti Dios hana nga palabsan data. Insulto panang kinasulpang data nga hangkang agsabmitar iti sao ni Apo Dios. Iso nga the same iti ibagakan ka nga kat usigam iti pamatim agbabawi ka pagtalkam lang patiom laang no anya iti bagbaga iti Biblia nga wagas. Umanay ni Jesus, umanay di naramid na di cross. Kastamot kada kayo nga kunakadtay kakadwa nga Kristiyano na isalakan kayo manipod iti pungtot iti Dios. Mabalin nga magbagna kayo iti trials. Uno anyaman nga klase nga pagdaldananan dito lubong. Anayan nyo iti liliwa nga ipaay na iti panakaisalakan. Anayan nyo iti liliwa nga ipaay iti ebanghelyo. Awanan ti pungtot ni Apo Dios kada tayo umanayan ko mga ragsak tayo dihay. No ada iti sabali nga pang isang sanggiran tayo iti liliwakan ragsak tayo. Mabalin nga mapukaw, mabalin nga maawan. Kat no ijay lang nga nakasadag iti ragsak mo, anya ti mapasamak no mapukaw, no maawan dagita. Mabalin nga ada ti bendisyon ni Apo Dios nga pagyamanan tayo, ngan ti pirmit pinakalagta, pinaka-ultimato nga pang isang giran tayo iti liliwakan ragsak. Nga kat awanan ti pungtot ni Ama kanya. Inalan ni Kristo. Mabalin nga masubli iti biyag tayo madamdama. Mabalin nga umay ni Kristo Jesus madamdama. And yet iti importante nga hantay nga pagdanagan. Ngay kat hantay nga madusay di impierno nga nanayon. Deta ti ayat ni Apo Dios nga naawatan tayo. Inkita tayo di cross. Deta di bagbulak tayo nga dagiti tattao nga ma-misunderstood da iti ayat iti Dios gaputan na ilamang iti pungtot ni Apo Dios kadakwada, na ilamang iti dadu mga attributes ni Apo Dios kadakwada. In short, kahit mo ibaga, anyaman nga pamati, anyaman nga panang akseptar iti ayat iti Dios, anyaman nga panakaawat iti ayat iti Dios no hanyo nga ingkita iti naramid ni Kristo Jesus iti cross, kamali data nga panakaawat iti ayat iti Dios. Tati ayat iti Dios nga ikat na ipakita idinatay ni Jesus di cross. At the same time, na ipakita iti pungtot na iti basol. Di anak nanti dinusa na. Di bubugto nga anak nanti dinusa na. Tapno dagiti tattao nga mamati ngayon at handan nga madusa. Diamanak kat sapay kumahta iti Holy Spirit iti mangkat kadua kada kayo nga makangag iti dati nga mensahe. Antayo nga nalaing nga mga explain uno mga awan kada tayo J power tapno ti sao ni Apo Dios kat maawatan tayo kan ma-explain tayo.
Ti Holy Spirit ko ma iti umanay nga mangkadwa iti daytoy nga sao iti Dios tapno sumrek kada kayo sumrek iti puso yo. Yaman na madayaw ni Apo Diyos.